¿vale? Vale, en esta posición estamos tratando el sistema reticular de alarma, que es aquella parte profunda del sistema nervioso central que controla todas las funciones de activación y por tanto el tono muscular. Es un punto importante para tratar el bruxismo porque si no actuamos en este sistema reticular, los tratamientos locales que se hacen a nivel de la mandíbula tienen un efecto muy corto. Es por eso que hay tantas recidivas cuando se trata simplemente a nivel de mandíbula. Entonces, con esta presa lo que hacemos es palpar el occipital, obviar el movimiento del occipital, ir profundizando, palpando la tensión en el surco de Sutherland, llegamos al tejido neuronal y poco a poco nos situamos en el suelo del cuarto ventrículo. Y aquí es donde hay que notar la tensión, cómo se retuerce el tejido y ir facilitando que se vaya liberando. Esto puede durar 5 minutos o 50, depende de la complejidad de la lesión, claro. Una vez hemos hecho esto, vamos a buscar el agujero oval, abre la boca, nos situamos en las alas del esfenoides, abre la boca, por favor, esto es. Y introducimos, relaja la mandíbula, un dedo por la boca, en el paladar apuntando directamente hacia el agujero oval. Recordamos que por el agujero oval es por donde pasa la rama mandibular del nervio trigémino, que es el nervio que da lugar al mesenterino, que inerva la musculatura masticatoria. Esta maniobra también es importante porque si en este agujero encontramos tensión, vamos a mantener un masetero activo y por tanto vamos a tener una masticación inconsciente. Esta maniobra suele ser mucho más corta que la anterior, al ser una estructura mucho más superficial. Y finalmente vamos a ir a buscar la rama de la mandíbula. Aquí ya nos podemos quitar el guante. La rama de la mandíbula, que es es por donde pasa por la cara interna el nervio mandibular. Cogemos la rama superior o vertical, la rama horizontal, y aquí lo que trabajamos es el desarrollo facial. Esto nos va a permitir que el nervio transcurra libre por su recorrido. Una vez hecho esto es cuando podríamos seguir tratando a nivel local la musculatura masetera, la articulación temporomandibular, la musculatura del suelo de la boca. A partir de ahora sí que todos estos tratamientos serán mucho más eficaces.